zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mbuo yietc zungv baaux nzung nyei, dorh nzung nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic, zoux leiz-baaix nyei zungv oc, bun mbuo gunv lungh gu'nyuoz mv baac mbuo daaih zoux leiz-baaix yietc zungv. Yie gorngv borngz jienv nyungc daaih naaic dongh naaiv oc, yie mbuox mbuo nduov, siou leiz-baaix hnoi, siou Dingh Gong hnoi oc, dongh naaiv mbuo yietc zungv mbuo corc ceng Tin-Hungh. Yietc zungv baengh orn nyei fai? Baengh orn siang-hnyangx oc, baengh orn siang-hnyangx bun taux mbuo yietc zungv dauh dauh. Happy New Year to everyone. Happy New Year to all, okay? Everybody, Happy New Year. You got Happy New Year? You got good New Year? Mbuo siang-hnyangx baengh orn nyei fai? Mbuo caux hmuangv doic fai? Siang-hnyangx hnoi wuov oc, yie tengx jeiv ganh nor, fu'jueiv nzuonx nzoih mv baac maaih dorn faix dauh nzuonx nzoih, mv baac mv duqv juangc jienv nyanc nzuonx hnaangx. Haiz ih hnyangx haiz ndongc ndongc wuov oc. Mv baac yie duqv mbuo jiu-baang doic naaiv maaih ziex dauh buatc fu'jueiv yiem nzoih nyei oc, juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv aamx fangx nor haaix, buatc longx haic oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv baengh orn nyei hnangv, jienv mbuo zungv baengh orn fih hnangv. Jiex daaih mbuo taux mbuo zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei gorn-baengx oc, se yiem singx wuonh nyei mienh fiev cuotv daaih nuqv bun mbuo mangc buatc mengh nyei nyanc singx hnaangx nyei jauv, se buatc gorngv taux hnangv nor oc. Singx wuonh nyei mienh naaic haaix dauh? Singx wuonh nyei mienh, fiev Ging-Sou nyei mienh oc, fai Tin-Hungh ganh oc, Tin-Hungh ganh dorh wuov fiev Ging-Sou mienh fiev nuqv jienv bun mbuo mangc taux mengh nyei. Nor ih hnoi mbuo benx daauh norm leiz-baaix yiem 2026 oc, mbuo juangc jienv mbenc singx hnaangx nyanc, hnamv jienv oc bun mbuo yietc zungv duqv juangc jienv nyanc singx hnaangx liuz aengx juangc jienv maaih njien-youh baengh orn yietc siang-hnyangx. Ih hnoi mingh wuov douc bun mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh jienv, bun mbuo leih dauh leih Tin-Hungh go, bun mbuo baengh orn nyei jiex siang-hnyangx oc hnangv nor. Naaiv mbuo yietc, i hlaax nyeic mbuo mbenc nzunc oc, liuz naaiv mbuo yiem naaiv hnyangx-korn oc mbuo mbenc, mv norm baaix mbuo mbenc daaih juangc jienv nyanc oc. Naaiv se lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo singx hnaangx, nyanc singx hnaangx jauv naaiv oc. Mbuo mienh doqc janx waac yie mv doqc oc, mbuo doqc mv hiuv mienh nzaangc deix, mbuo mv doqc mienh nzaangc deix mbuo doqc oc. So ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou oc, yiem Lugaa 22 zaang 14 taux 20 yiemc wuov. Scripture reading, Luke 22nd or 22:14 to 20. Yesu liepc janx ninh wuov donx hnaangx oc, hoc dauh gorngv taux, nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Mbuo caux jienv mangc fai Ging-Sou, caux jienv mangc nor yie oix mbuo nduov caux jienv doqc, caux jienv doqc fai gan jienv mingh oc. Meih mbuo mangc mv zaaix deix mv benx hnyouv oc, mangc mv zaaix deix caux jienv doqc oc Ging-Sou. Se nor, kungx yie ganh ngorngv ngorngv nyei doqc hnangv naaiv, nduov zoux mv cuotv hnyouv oc, mv tengx mbuo, mbuo mv gan jiex nor oc. Yie tov norm zuqc mbuo yietc zungv zungv mangc jienv mv jiex oc, zorqv norm zuqc fungx bun mbuo sekv nzengc nzengc nyei oc. Gorngv mbuo haaix dauh maaih mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv, nduov nyauv zuqc mbuo nor, tov bungx guaix liuz oc. Mbuo doqc Ging-Sou oc. Yiem 14 yiemc gorngv, taux nyanc nyei ziangh hoc, Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. Ih zanc duqv Ging-Sou nor, ziouc joux waac mv baac daaih gorngv faaux dieh nor, gorngv faaux dieh nyanc hnaangx. 15 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc sipv nyei hnaangx ndaangc. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv nyanc siex maengc sipv nyei hnaangx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zien leiz, zien eix leiz dunh yunh nzengc, se dongh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc, yie cingx daaih duqv nyanc, aengx duqv nyanc. Gorngv ninh, Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi yietc laanh hopv deix. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc diuv, zuov taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh cingx daaih aengx hopv. Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nzangv liepc yietc jiex nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Mbuo daux gaux oc. Mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv, bun yie mbuo ih hnoi yietc zungv baengh orn nyei nzuonx taux singx dinc. Yie mbuo buoqc zaangc Ziouv, baaix zaangc Ziouv yiem naaiv, bun yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei maaih nzieqc nzingx hnyouv dorh norm ziangh hoc daaih fungx bun Ziouv dorh yie mbuo hoqc Ziouv nyei doz, hoqc Ziouv nyei waac. Liuz yie mbuo oix juangc jienv nyanc Ziouv Yesu mbenc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx, se weic ninh ganh, weic Ziouv meih ganh mbenc cuotv daaih nyei singx hnaangx, bun yie mbuo juangc jienv duqv nyanc. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac, laanh bun laanh maaih bieqc hnyouv taux nyanc singx hnaangx nyei eix leiz, daaih bun yie mbuo haih duqv zipv yiem mbuo maengc, yiem yie mbuo hnyouv yietc dauh dauh, yie mbuo jangx jienv mv la'kuqv. Hnangv naaiv zoux taux Ziouv aengx daaih, Ziouv mbuox yie mbuo. Laengz zingh oc. Tov Singx Dorh Jauv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dongh naaiv oc, mbuo mangc taux Ging-Sou nyei nor gorngv, mbuox mbuo nduov, Yesu maiv gaengh mingh tin-dorngh ziangh hoc ninh mbenc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx. Mv donx hnaangx naaiv gorngv taux haaix nyungc? Yaac maiv zeiz za'gengh nduov zouv lai zouv hnaangx daaih hnangv mbuo hnaangx-baeqc fai lai ziex caeng nyei daaih, mbuo hnangv mbuo yietc deix gau ziux cuotv Facebook nor gorngv maaih ziex ziex nyungc camv, maaih nyungc camv, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh nyei siex maengc zipv hnaangx, nduqc norm njuov hnangv, yietc zungv gong-zoh mbuo weih jienv oc, yietc norm dieh, gapv daaih yietc dauh bun deix, dauh duqv deix, caux jienv norm zaanv benx a'ngunc diuv, a'ngunc diuv div Yesu nyei nziaamv, njuov div Yesu nyei orv oc. Hnangv naaic baamh mienh cingx daaih gorngv, mv sienx nyei mienh mv bieqc hnyouv daaih gorngv, mbuo Yesu mienh nyanc orv hopv nziaamv, nyanc orv hopv nziaamv. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo gorngv naaiv se benx wuov, ninh mbuo maiv hiuv duqv eix leiz oc. Ninh mbuo gorngv, cen ninh mbuo gorngv, mbuo mv zeiz hopv nziaamv, mbuo hopv mv deix biouv-wuom div nor, div nziaamv nor, hnangv nor gorngv. Weic zuqc mbuo Ziouv daaih liouc nziaamv cuotv, mbuo Ziouv daaih oix zuqc norm sin naaiv njiec ndau, caeqv bun ninh bieqc benx nie. Liuz mbuo se daaih haih duqv sienx ninh, ninh se maaih qaqv tengx mbuo. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor. Liuz mbuo oix zuqc liuc leiz mbuo nyei hnyouv oc. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie maiv duqv nyanc naaiv donx singx hnaangx, yie caux meih mbuo nyanc, yie mbuox zien meih mbuo oc, yiem naaiv mingh yie mv duqv caux meih mbuo aengx nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx. Zuov taux naaiv donx hnaangx nyei eix leiz dunh yunh nzengc oc, cuotv daaih mengh baeqc nzengc cingx daaih Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh hnoi taux. Weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu gorngv, Yie mv gaengh mingh tin-dorngh ziangh hoc, yie oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie oix zuqc zoux naaiv, oix zuqc zoux wuov, oix zuqc mbenc mv donx singx hnaangx daaih nyanc. Naaiv benx wuov siex maengc zipv hnaangx. Yesu ganh nyei maengc mbenc mv donx hnaangx daaih aqv. Wuov heuc gong-zoh mbuo caux jienv nyanc aqv, gorngv deix jauv bun, gorngv deix waac bun gong-zoh mbuo mengh baeqc daaih ei jienv zoux. Ih zanc mbuo cingx daaih aengx maaih mv donx singx hnaangx oc, mbuo zuqc mbenc daaih cingx daaih gorngv nyanc singx hnaangx. Naaiv nor mbuo cingx daaih gorngv mbuo hopv singx wuom nyanc singx hnaangx, eix leiz se hnangv nor. Mv baac singx, gorngv singx joux waac se mv zeiz gorngv nduov mbuo zaangc mienv norm singx wuov. Singx hnaangx se benx Yesu nyei sin, Singx wuom se Yesu nyei nziaamv oc, hnangv nor, benx dongh nyungc singx. Mbuo gorngv leiz-baaix dorngh mbuo gorngv singx dinc oc. Eix leiz se singx dinc se mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, mbuo buoqc zaangc Ziouv Yesu, baaix zaangc Ziouv Yesu nyei dorngx, benx dinc. Weic zuqc dinc naaic mbuo dauh dauh norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv gapv jienv ceng Tin-Hungh benx dinc nyei dorngx. Hnangv nor, liuz ih zanc mbuo nyanc naaiv donx singx hnaangx se oc, Yesu gorngv maaih nyungc eix leiz mbuox taux mbuo, mbuo zuqc hnamv jangx taux gorngv, o, Yesu gorngv naaiv joux waac zien nyei fai oc? Njuov benx nyei sin, mv deix biouv-wuom benx nyei nziaamv. Nyanc njuov ndaangc laengz zingh Tin-Hungh, hopv wuom nqa'haav laengz zingh Tin-Hungh liuz, gorngv yietc dauh hopv deix. Liuz aeqv, mv deix biouv-wuom se div nyei nziaamv oc. Hnangv naaiv meih mbuo zuqc hnangv naaiv zoux taux yie aengx daaih. Maaih nyungc eix leiz. Biouv-wuom, ninh gorngv a'ngunc diuh sui nor, a'ngunc diuv nor. Mv zeiz diuv, mv maaih diuv zorc. Mv baac wuov norm ziangh hoc naaic, naaiv grape naaic ninh mbuo a'ngunc naaic ninh mbuo zorqv dapv jienv mbuoqc liuz, opv daaih liuz ipv jienv, benx hnangv mbuo zoux wuov opv diuv wuov, wuov diuh zo wuov, benx diuv se hnangv nor. Naaic ninh opv daaih nor benx diuv mi'aqv, yaac torqv nyei, benx diuv mi'aqv. Se daaih gorngv heuc a'ngunc diuv, diuh sui oc, a'ngunc diuv, a'ngunc wuom, a'ngunc diuv. Naaic benx hnangv nor, mv zeiz za'gengh zorqv diuv daaih zorpc jienv. Gorngv Yesu mienh opv diuv yaac hnangv nor, gorngv a'ngunc diuv nor, mbuo aengx mv duqv bieqc hnyouv dorngx joux oc. Se mv zeiz diuv za'gengh diuv, benx a'ngunc biouv ipv daaih naaic benx wuom, benx torqv nyei hnangv, hnangv diuv nor, heuc a'ngunc diuv. Hnangv naaic mbuo mingh taux gorngv buatc taux gorngv mbuo Yesu mbenc naaiv donx singx hnaangx bun mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc se benx mbuo yietc zungv juangc norm sin. Maaih eix leiz yaac gorngv benx mbuo yietc zungv benx norm jiu-baang mienh, benx mbuo yietc dauh benx buonc, benx diqv dien Tin-Hungh nyei sin, benx diqv dien Yesu nyei sin. Yie benx norm buoz-ndoqv, benx norm Yesu buoz-ndoqv, meih benx norm Yesu nyei, benx diuh Yesu mba'biei, meih benx norm Yesu nyei norm. Mbuo yietc dauh benx nyungc yiem naaiv jiu-baang. Naaiv se gorngv mbuo ziex dauh gapv jienv benx norm sin nor. Mbuo gapv jienv nyanc, gapv jienv hopv, benx mbuo yietc dauh Ziouv, juangc dauh Ziouv sienx hnangv nor. Liuz mbuo dorh daaih gorngv bun mbuo hiuv nyei waac oc, hnangv nor yiem Yo^han Sou 16 zaang oc, 53 taux 56 yiemc wuov. Se gorngv oc, 53 yiemc gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo oc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, jangx jienv oc, longc jienv haic, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. 54, haaix dauh nyanc yaac nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov dapv wuov hnoi, yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Dongh naaiv oc, naaiv mbuo gauh mengh baeqc oc, mv yiemc, mv deix yiemc aengx gorngv mbuox mbuo gauh mengh baeqc oc. Haaix dauh mv hopv mv nyanc, mbuo mv maaih, mv zeiz caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Mbuo yaac mv hiuv duqv Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo bun cing gorngv mbuo mouz dauh gorngv mbuo benx Yesu mienh nor, mbuo nyanc duqv nyei, hopv duqv nyei oc. Hnangv nor nyei leiz se gorngv meih mv nyanc nor, meih mv maaih ziangh maengc aqv. Mv zeiz caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Naaiv ih hnoi maaih mbenc singx hnaangx nyanc jangx taux Ziouv yaac bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv. Tov mbuo ganh zorqv meih nyei hnyouv bun Ziouv Yesu zoux meih nyei Ziouv. Ih zanc aengx taux yietc liuz, nyanc singx hnaangx nyei gorn-baengx yaac oix zuqc ei jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac fai leiz nyanc. Mbuo mv duqv guaih nyanc, mv guaih zoux, mbuo mv guaih mbenc, mv guaih mbenc nyanc. Yiem ga'nyiec ga'norm dorngx mbuo mv guaih mbenc singx hnaangx nyanc nor, hnangv nor nyanc. fai guaix dorh norm zaanv mingh hopv, guaix mbenc daaih hopv mv deix nor, mv zoux. Da'yietv nyungc oc, mbuo zaux mbuo gorngv, haaix dauh oix zuqc zoux ei jienv nyanc singx hnaangx nyei leiz? Who is to observe the Lord's Supper? We are Christian. We are Christ's children. So we need to observe the Lord's Supper. Mbuo dongh mbuo benx Yesu mienh naaiv, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Maiv gunv meih jiex leiz fai maiv jiex leiz, maiv gaengh jiex leiz yaac nyanc duqv nyei. Maiv gunv meih hnoi koqv sienx daaih yaac meih oix nyanc nor duqv nyei oc. Naaiv ei jienv zoux, gorngv meih mv nyanc, Ging-Sou gorngv meih mv zeiz benx Tin-Hungh nyei oc, meih mv hiuv duqv Yesu, meih mv maaih meih buonc aqv, meih mv nyanc singx hnaangx. Meih yaac mv jiex wuom nyei leiz oc, meih mv maaih meih buonc oc, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Yesu hnangv nor. Yiem ei oc, yietc zungv bun, yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz caux dongh hiuv duqv Yesu zoux ninh nyei Ziouv, Njoux Ziouv wuov deix, cingx daaih haih zoux ei jienv mingh, zoux jienv ei jienv deix leiz mingh oc. Nyanc ei singx hnaangx jauv. Ndie, yiem haaix haih nyanc duqv singx hnaangx? Naaic gaax mbuo, se yiem leiz-baaix dorngh haih mbenc nyanc duqv hnangv. Weic zuqc yiem leiz-baaix se benx mbuo haih gapv zunv nyei dorngx, aeqv, nyanc duqv, nyanc duqv. Da'nyeic nyungc, mbuo oix zuqc nyanc singx hnaangx, yaac oix zuqc zoux ei jienv, yaac oix zuqc zoux ei jienv, yaac oix zuqc zoux ei jienv mingh se haaix nyungc? Mbuo zoux ei jienv haaix nyungc? Ei oc, se dongh mbuo zorqv njuov caux naaiv norm zaanv wuov, norm zaanv nyei wuom wuov oc, wuov zanc. Weic zuqc Ziouv Yesu paaiv daaih nyei leiz mbuox mbuo cingx oix zuqc ei jienv zoux taux ninh aengx daaih. Ninh gorngv mbuox mbuo, meih mbuo zuqc hnangv nor zoux ei jienv taux yie daaih aengx daaih wuov. Zuov yie aengx daaih se daaih duqv caux meih mbuo aengx nyanc nzunc. Yesu hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuox mbuo go mbuo. Mbuo hnangv naaiv mbenc daaih nyanc weic jangx taux Ziouv. Dauh dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz zungv oix zuqc zorqv nyanc yaac hopv. Mbuo dauh dauh maaih buonc nyanc duqv oc. Hnangv naaic mbuo nyanc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc longx-longx hnamv jangx taux Yesu zoux haaix nyungc cingx daaih daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix dauh ei jienv zoux, maiv maaih haaix nyungc ei jienv zoux. Maiv maaih haaix nyungc hnangv mbuo ei jienv zoux benx Ziouv nyei leiz. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo maiv guaih mbenc, maiv guaih nyanc oc, maiv guaih zoux. Mbuo dingc ziangx oc, maiv oix, meih nyei nqox maiv oix, mbu'ziex ndongc haaix lauh meih mbenc nyanc nzunc, meih mbu'ziex naaiv baaix nyanc nzunc, se mv maaih sou mouc oc. Cuotv liuz Giduc jiu-baang, Church of Christ wuov, mv nyungc jiu-baang yietc norm leiz-baaix nor, ninh mbuo mbenc nzunc oc. Yietc norm leiz-baaix nor mbenc nzunc nyanc singx hnaangx naaiv, mv nyungc jiu-baang naaiv. Mbuo mv zeiz Church of Christ oc, mbuo Nazarene, se yietc hlaax nyeic nyanc nzunc fai i hlaax nyanc nzunc fai fih hnangv nyei oc. Mbuo mbenc hnangv naaiv. Jiu-baang maa bung nor mbuo yietc hlaax nyeic nor nyanc nzunc dongh naaiv hlaax gorn nor leiz-baaix oc. Mbuo i hlaax mbuo mbenc nzunc. Da'faam nyungc oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh haaix norm ziangh hoc cingx daaih longc paaiv njiec daaih nyei leiz mbenc. Longc paaiv njiec nyei leiz mbenc se ih naaiv da'yietv Ko^lin^to naaiv oc, 11 zaang 26 yiemc naaiv, gorngv taux mbuox mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, haaix zanc nyanc fai hopv, se maiv dingc ziangh hoc, se maiv dingc ziangx, yaac maiv gorngv dongh haaix norm leiz-baaix, haaix norm hlaax, mbu'ziex hlaax cingx nyanc duqv, yaac maiv dingc oc. Se yiem mbuo, yiem 26, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, Meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih jienv jiex mv joux waac oc. Mbuo nyanc nyei ziangh hoc, hopv nyei ziangh hoc naaic mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux meih ganh oix zuqc hnangv naaiv zoux taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie oix zuqc hnangv naaiv zoux taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie mv zeiz zoux weic meih, meih yaac mv zeiz zoux weic yie. Mbuo yaac mv zeiz gan doic oc. Mbuo mv dungx mangc ganh dauh gorngv, ov, naaic ninh jiez sin zorqv nyanc zorqv hopv nyei, yie yaac jiez sin aqv, yie yaac mingh aqv. Mv zeiz hnangv nor oc. Yiem mbuo nyei hnyouv cuotv, yiem meih mbuo ganh yietc dauh yietc dauh nyei hnyouv, haaix zanc nyanc haaix zanc hopv, yiem meih mbuo jangx taux Ziouv Yesu heuc mbuo hnangv nor zoux. Meih ganh hnangv, mv zeiz gan doic. Yie mv zeiz gan meih, meih mv zeiz gan yie oc. Mv dungx ei ganh dauh, ei mbuo ganh nyei hnyouv nyanc singx hnaangx oc. Mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Ging-Sou hnangv nor mbuox liuz mbuo oc, Yesu hnangv nor gorngv nyei waac. Mv nyanc nor, yie mbuo mv maaih ziangh maengc aqv. Mv zeiz caux Yesu juangc maengc ziangh aqv oc. Hnangv nor, Yesu gorngv jienv, mv nyanc nor mv maaih meih buonc oc. Hnangv nor, hnangv Yesu gorngv mbuox Bide gorngv, Bide aac, meih mv bun yie tengx meih nzaaux zaux nor, yie naaiv mingh tin-dorngh mv maaih meih buonc oc. Hnangv nor ninh gorngv mbuox Yesu, mbuox Bide, Yesu mbuox Bide. Dongh Yesu tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux wuov, nzaaux taux Bide, Bide gorngv, Ziouv aah, yie mv bun meih tengx nzaaux zaux lorqc, nzaaux liemh nyei m'nqorngv, liemh nyei sin nzaaux maah. Ninh gorngv, Bide mv hiuv duqv, gorngv se mv horpc. Yesu dau ninh gorngv, Meih mv bun yie nzaaux nor, mv maaih meih buonc oc, Bide oc. Haaix dauh nzaaux yiem biauv nzaaux liuz se nzengc, cing-nzengc mi'aqv. Mv zuqc yiem naaiv nzaaux, liemh sin nzaaux, ziangh sin nzaaux. Yesu mbuox ninh, mbuox ninh oc. Yesu dau nyei waac, gorngv mbuox ninh nyei waac, ninh maiv dau, maiv waac dau, oix zuqc bun Yesu nzaaux ninh zoux. Hnangv naaic, mbuo zoux nyei sic mbenc singx hnaangx nyanc mbuo ei jienv zoux oc. Yiem naaiv Gong-Zoh sou oc, fih hnangv nyei gorngv, 20 zaang 7 yiemc gorngv, wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi oc, wuov muonz, dongh yie mbuo gapv zunv maeqv njuov wuov zanc, Baulo gorngv waac njaaux zuangx mienh. Baulo gorngv waac njaaux zuangx mienh, ninh hiuv duqv da'nyeic hnoi ninh oix zuqc cuotv jauv, ziouc gorngv waac ndaauv nyei taux ndaamv muonz. Baulo fin-saeng oc, yiem norm biauv, yiem caux jienv gong-zoh mbuo yietc zungv yiem gorngv waac camv nyei. Ninh oix mingh Lomaa Zingh ziangh hoc, ninh Baulo naaiv gorngv taux haaix zanc nyanc, mbenc singx hnaangx nyanc, yie hnangv dorngx mbenc nyanc nor, eix leiz se ninh mbuo yiem qongx biauv naaic, ninh mbuo nyanc singx hnaangx, ninh mbuo yaac mbenc singx hnaangx nyei, ninh mbuo yaac zoux naaiv nyei oc. Baulo gorngv waac camv nyei, taux ndaamv muonz nyei. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv taux heuc mbuo oix zuqc mbenc yiem haaix norm leiz-baaix, mbu'ziex hlaax cingx mbenc nzunc. Maiv maaih gorngv, se maiv gorngv, se maiv gorngv taux. Se mueiz oc, yietc zungv cuotv daaih oc, zorqv singx hnaangx caux wuom oc, bun mbuo yietc zungv cuotv daaih zorqv singx hnaangx caux wuom. Mbuo jangx jienv oc, hnangv yietc gauh nor oc, yietc gauh cuotv daaih oc.